А кога Исус завршиња саудола поуќе ваќе ја учениконге, џанена дека и паската ни палудујдиве, ем ка предајнелне манушика нечаве, за да те распнинелне. Тогаш обаре свештенике хемо народна старешине, херингепеско дворо е прво свештеникоскоро, кој викинуа песине Кајафа. Ем договорин гепес, те астаренле Исусе ко ховајба, ем те му даренле. Ама вакеренајне, нако празнико, за да мате бунинелпес о народо. А кога о Исус синеки и Витанија, кокер е Симонеске о лепрозно, али леске паше џули, чарејатаро алавастар, скапоцено мироја, па чорју прошеролеске, джикоте бешела сине, узи софра. Што му учениќа дикле од ова, реагиринге, холяме, вакерје, соскетано акава растурибе, соске од ова миро шај сине теовел бихимо скупо, ем опарете демпе се чороленге. Амо Исус халилодова вакеѓалинге, соске досади не неромна, ој керѓа манги шукар дело. Соске чоролени ситумен секогаш туменцар, аманде не етумен секогаш. Соске кога ој чорѓа умиро упро млотело, керѓале од ова баши млопарува. Чачева керава туменге, коте хем теовел, проповеди му евангелие ко цело свето, кава кералпе хем од ова со керѓале ој, за да те сетинемпе баш од ова. Тогаш јектаро дешудуѓене кој викинуа песине Јуда Искариотски, гело ко прво свештениќа, вакеѓалинге, со каденман, за да те предајнавле туменге. А ола предложингелеске 3.000 сребрениќа. Од тогаш родела сине шужи прилика за да те предајнеле. Ако прво диве е бесквасно маренге ученике але, узако Исус сем пучлеле. Коте мангијате спремнато ке те ха пасха. Ова ке ја џанки дис код ова од ова мануш, вакерелеске, учители вакерела, ло времетано паше, китуте, ка славинав и паскамле учениконца. Ученике керге сарсо заповедингјаленги у Исус, спреминги и пасха. А кога ратило, обеша, да нин доле дешуди ученикон црки софра, джикоте ханасине вакеѓалинге. Чачева керава туменге дека јек тумендар ка предајнелман. Бут растужингепе сем почмингете керен лафи јек пало јек. Те насиу ме господар? А овод горингја, око васо ка болел манцар по васки чинија, овка предајнелман. Емагјаро манушкано чаво, джелапеске сарсојтано пишимо башилески. Ама тешко доле манушеске преку касте ка овол предајмо, о манушикано чаво. Шукар би овласне баш од ова мануш, ако набијанги оласине. А о Јуда, кој предајнгјале ко одговор вакерѓа, те насиу ме учителе? Вакерѓалеске, ту вакерѓан. А кога ханасине, о Исус леля маро благословингјале паглале, ленге разделингјале учениконге, вакерѓа. Лен хан, акавајтано млотело. Тогаш лели чашем за благодарингја, ленгјала ленге вакерѓа. Пиен сарине олатар, соске акавајтано млорат заветескоро. Кога тавдела баши бутеџененге, баши опростива егревонге.
Ама вакерава туменги, отакана на етепија втаро, акава плоди, тари лоза, джико, одова диве, кога капи јавле туменцар, нево ко царство мледа дескоро. Ем од кога гиляге, благодарно гили и леки маслинова гора. Тогаш у Исус ваке гјаленге, сари не тумен ка соблазнен тумен ки манде, ки акајарат, соскетано пишимо. Как хуав е пастире, хем обахре таро стадо канашен. А паломло воскресение каджав, англедер туменде ки Галилеја. Тогаш о Петар ваке ја. Ако сари не соблазни на пескитуте, мен никогаш не ете соблазни нама. У Исус ваке јалске. Чаче ваке рава туке. Панда ерат трин пути ка одречи нетут мандар, англедерте башел обашно. О Петар ваке јалске. Ако требола хем те меравтуја на ете одречи наман тутар. Агјар вакерге хем са учениќа. Тогаш у Исус ало оленцар котан кова викинела пес Гецеманија. Хем вакерга ленге учениконге. Беше на катеджикоте меѓаво окорикте молинама. Хем лелапеа е петаре, хем е дуе заведескере чавен, хем почмиња те тугуинел, хем те вознемирнел пес. Тогаш вакерга ленге. Ми душата ни хорма зъми джико мерива. Ачове на кате, хем овен джангавде манцар. Хем гело хари поадари, хем пело кокочака ничку муеа, хем молингја пес вакерибаја. Модат, ако тано можно, нека на келма на каја чаша. Ама насар со мангаваме него сарту. Хем алуз учениќа, хем араклален сарсовена, хем вакерге петареске. Агјар, на штирисинете овен джангавде манцар јек саати. Овен джангавде хем молинен туме за да мате перен ко искушение. О духу мангела те керел, ама о тело тано слабо. Палемо дуито пути гелохем молингја пес вакерибаја, модат. Ако наетано можно те на келма на каја чаша, те напијавла, нека овал ти војла. Хем кога ало палем араклален сарсовена, соскоја кјален гересине панлона. Хем палем уклален хем гелоте молинел пес трито пути, хем вакергја у иста лафија. Тогаш ало узо ученике хем вакергјаленге. Само совен хем одморинен. Ек, ало паше осати, кога о манушикано чаво каво предајмо кова стај грешниконги. Уштен те джа. Еке ало паше мло предавнико. Хем джикоте о панда керлас не лафи, еке о јуда јектаро дешу дујджене, ало бутеджененцар, чурикенцар, хем каштенцар, бичалдетаро првосвештениќа, хемо народна старешине. А олескоро предавнико сине денгјален знакова кирибаја касока чуминав ме, овитано астаренле. Хем одмало паше джико Исус хем чумингјале. А о Исус ваке гјалеске, амала соске алан. Тогаш алелеске чиге певаста ко Исус хем астаргеле. Хем еке јек таро окола кој сине е Исусеа и каѓа чурик хем куѓале е слуга е првосвештеникоскере хем чинѓа окан лескоро. Тогаш Исус вакергјалеске. Ирант ли чурик кола коротан, соске сари некоја старена пески чурик тари чурика мударѓовен.
Или мислинија дека наштите моли навлеме даде, hem ka bi čaril manje odma povišeta od dešudu i legije angela. Ама сарби исполнинговен о писмија дека агјар требала теовел. Годова саату Исус вакеѓа е народоске. Иклилен сар разбойникоске, чурикенцар хем каштенцар, зарате астаренман. Секова диве бешлум ко храми, hem poučingjum hem настаргенман. А кава Сауло зарад исполнопес о пророчка писмија. Тогаш Саул ученикија му клеле hem нашле. А одола кој астаргеле Исусе ингаргеле ко првосвештенико о Кајафа, коте сине кедиме о книжникја хем о старешине. А о Петар, джеласне палиле сте дуралдан чико дворо е првосвештеникоскоро, хем од кога куѓа Андре, бешле слугенцар зарате дикел о краја. А о главна свештеникја хем о цело синодриони, родена сине ховавно сведоштво противу Исус зарате му даренле. Хем на Аракле, иако але буд ховавне сведојќа, најпостојале дујџене хем вакерге. А кава вакерге шајте рушинаве девлескро храми хем те дзидинавле трине дивенги. Тогаш у првосвештенику штило хем вакергјалеске. Ништо ли не одговори неа? Со сведочина кала против туте? А о Исус кјутинела сине. О првосвештенико вакергјалеске. Давату со облик од жив додевил те вакере, а менге дали сијан ту о Христос е девлескро чаво. O Исус вакергјалеске ту вакергјан. Ама ме вакеравату менге отаканака дикенле манушикане чаве, сар бешела десно е силатар, ем саравала ко небесно облаке. Тогаш о првосвештенико параѓа плешием вакеѓа. Хулинела ле девле, соске потребно аменге панда сведојке. Еке, акана шунген и хула, somислинена. А ола вакерге заслужинела мериве. Тогаш чунгаргеле комуј ем кувенале сине боксенцар, а ја вера кувенале сине шамарке, вакернанелеске пророкуин Христе кој куѓатут. А о Петар бешлас наврјал ко дворо, ем јек слугинка алики лесте вакергјалеске. Ем туда сијан сине е Галилецоја о Исус. А ово драчингјапес англосарне вакериваја наџанава со вакереја. А кога и кливланго главно влез, диклале авер вакеѓа ленге околенге кој синодоте. Ема кава сине Назарецоја о Исус, ов палемо драчингјапес совлјаја, наџанава е мануше. Хари палодовалелеске паше окула кој тергјојна сине вакерге петалеске. Чачехем туда сијан олендар соскехем тло говор издајнелатот. Тогаш почмингјате допес буд пари совлизалате уверинелен. Наџанавале е мануше. Ем одма башле обашно. Тогаш о Петар се тингјапес е Исусеске кулафија со вакергјален леске. Англе дерте башело башно трин пути ка одречинетут мандар. Hem ikli lavrial hem but runga.